សូមជម្រាបសួរប្រិមត្តជាទីរាប់អានតែទាំងតែងនេះយើងគ្រប់គ្រងលើឆ្នល់ស្ទាំងណាប្របស់យើងខ្ញុំផងដែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនប្រិមត្តទទួលសាសនាតកតងទៅនឹងរឿងប្លែកៗនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងផងដែរបាទគឺនិយមពីអាយុ16ឆ្នាំចាប់ដើមស្គាល់រសជាតិស្នេហ៍បាទអាយុ16ឆ្នាំចាប់ដើមស្គាល់ចំហាយតនអាហារបាទនេះគឺជារឿងកម្រមួយដែលកើតឡើងទៅលើយុវជនមួយគូ bạn dục chuẩn một cô ní chập nam sờ lạnh khné tăng pi nơi quê chồng tống ai dục đọc bài chán mọc mà lẻ lưu châu quê cầm lọt cầm mốn ai dục đọc bài mùi chán có chập nam xa ở xóa rưu chít to nà hà bạn bê xóa chồng này chán ánh sạp tay ở bụng mà đáy toa khní rương bà nà ca thuê ai cụ kế khlai bọt khní có bụng rốt khní tư sờ ngom xóc nơi khăn nông bà tê thái lưu vân một huynh ឪពុកម្ដាយតរតម្រេះក៏សម្រាប់សម្រួលត្រូវថ្លៃគ្នាវិញក៏គិតគូររៀបការកូនទាំងពីរក្រាក់បាត់ក្រែងខ្មោចវាខឹងបាត់យុវជនឈ្មោះថាហុងសំណាងដែលមានអាយុ17ឆ្នាំរស់នៅក្នុងភូមិក្រសាំងឃុំឈូកស្រុកឈូកខេត្តកំពតបានរៀបរាប់ផងដែរថារូបគេគឺជាកូនច្បងក្នុងចំណោមបងប្អូន3នាក់ឪពុកមានឈ្មោះថាហុងជ្រុយ อายุ50ឆ្នាំម្ដាយឈ្មោះថាសុខាអាយុ43ឆ្នាំបាត់កាលពីនៅកុមារគេបានចូលរៀនត្រឹមតែថ្នាក់ទី6តែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែដោយរៀនខ្សោយពេកក៏ឈប់ទៅបាត់ឈប់ទៅបន្ទាប់មកក៏ទៅធ្វើបាត់នៅតែផ្ទះជួយធ្វើស្រែចម្ការនិងជួយបោទាម្ដាយយកសាច់ទៅលក់នៅឯផ្សារបាត់នៅពេលដែលគេមានវ័យជំទង់អាយុ16ឆ្នាំនេះស្រាប់តែ ចេះស្រឡាញ់បាត់ចេះលួចស្រឡាញ់ស្រីម្នាក់ស្ទើរតែបាត់មុខមាត់បានដែលក្មេងស្រីនេះទើបតែមានអាយុ16ឆ្នាំដែរនាងមានឈ្មោះថារុនបាត់រុនម៉ារីអាយុបាត់រុននៅភូមិជាមួយគ្នាដែលកាលនោះនាងក៏ឈប់រៀនដែរហើយតែងតែមកស៊ីឈ្នួលបោទីឲ្យម្ដាយរបស់គេ ហេតុតែនៅក្មេងពេកពួកគេក៏បានត្រឹមតែមើលមុខគ្នានិយាយគ្នាលេងសើចជាធម្មតាតែប៉ុណ្ណោះលោកបានចូលទស្សនាទូរទស្សន៍វីដេអូក៏បែរគំនិតនឹងបែកប្រាជ្ញាចេះប្រើភាសាស្នេហាអូនបងខ្លះៗដោយពុំតាន់ចេះលូកលាន់គ្នានោះទេពេលម៉ារីបានមកបោកទាម្ដងម្ដងនាងតែងតែបានខ្ចប់វិជ្ជបាត់ស្កកគ្រាប់ឬក៏ខ្ចប់នំចំណីនិងថ្នក់ក្រមា មកញើគេមិនដែលខានោះទេធ្វើឲ្យគេស្រឡាញ់នាងធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅតែខ្លួននៅក្មេងពេកមិនដឹងថាធ្វើអ្វីកើតបានត្រឹមតែសន្យានឹងគ្នាថាចាំធំបន្តិចទៀតយើងរៀបការដូចក្នុងកុនណាអូនយុវជនហុងសំណាងបន្តទៀតផងដែរថាលោករុកគេនឹងសង្សារចូលវ័យកំឡោះក្រមុំអាយុ16ឆ្នាំសេចក្តីស្រឡាញ់កាន់តែធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅ ពេលជួបគ្នាម្ដងម្ដងស្ទើរតែចាប់លេបឲ្យដូចជាលិហូចាប់ចានអញ្ចឹងដែរបាត់ថ្ងៃមួយពួកគេក៏បានណាត់ជួបគ្នានៅកន្លែងស្ងាត់ក្រោមពន្លឺព្រះច័ន្ទអង្គុយគីកឹកគ្នាស្រាប់តែចំហាយតនហាឆាបឆេះឡើងទើបគេហាមាត់ស្ទើរតែមិនរួចប្រាប់ស្រីសំឡាញ់ថាយើងផ្ដើមស្រឡាញ់គ្នាតាំងពីអាយុ16ឆ្នាំមកម្ល៉េះឥឡូវម្នាក់ម្នាក់ចូលវ័យ16ឆ្នាំហើយចង់តែសាកម្ដង ឲ្យស្គាល់រសជាតិស្នេហ៍តែបើអូនប្រកែកបងក៏មិនហ៊ានដែរបាត់ពេលនោះក្រុមមុំម៉ារីអត់បានប្រកែកអ្វីនោះទេបានទាំងចូលខ្លួនក្នុងរងងដៃរបស់គេថែមទៀតផងទើបឲ្យរុកគេចាប់ដើមបបងអែលថែថាបើកជញ្ជក់តាមអ្វីដែលធ្លាប់ឃើញនៅក្នុងខ្សែភាពយន្តនិងជ្រុលជ្រុះជាមួយគ្នាទៅដោយទទួលស្គាល់ថារសជាតិតនហា អែមឈ្ងុយឈ្ងប់លើសសាច់គោអាំងទៅទៀតតាំងពីពេលនោះមកពួកគេក៏ញៀនញាមនាំគ្នាសាកម្ដងហើយម្ដងទៀតរហូតដល់ឪពុកម្ដាយដឹងក្លិនមិនស្រួលក៏គិតគូររៀបការឲ្យតែម្ដងទៅពេលចាស់ចាស់ជួបគ្នានិយាយគ្នាអំពីថ្លៃទឹកដោះម្ដាយខាងស្រីសុំថ្លៃបណ្ណាការ1600ដុល្លារតែឪពុកម្ដាយរបស់គេក៏សុំចុះត្រឹមតែ1300ដុល្លារ ការជជែកគ្នាចុះឡើងខុសថ្លៃគ្នាត្រឹមតែ300ដុល្លារស្រាប់តែម្ដាយខាងស្រីដើរចេញឆ្កុយធ្វើឲ្យម្ដាយបាត់ធ្វើឲ្យពុកម្ដាយរបស់សំណាងអាក់អន់ចិត្តក៏ដើរចេញដែរទុកឲ្យកូនត្រក់ទឹកភ្នែកគ្រប់គ្រប់គ្នាខ្លាចតែព្រាត់ស្នេហ៍បាត់សំណាងបានបន្តបន្ថែមទៀតថា
đôi khác mình bàn chụp khnề rụt kế nâng sợi làm thay co xem lại chất ao bằng vạch nòng khnề rụt tử protein xì chnuốt bay phải chơi nâng sang ngóm sóc bàn chiên một khay là hột đỏ ở bụng đáy tu ra sao từ sông ông võ ao vơi trò lọc một vinh luôn một đỏ ở bụng đáy tiền song khang đằng thá ông bạch ông có khai tới chị mai từ hỏi co lên gì vì rướng lôi mà pon phải mồi rồi đó là tiền bạn chỉ thay mà nà cả đủ bàn trầm tế xong thay cái tia trầm mùi rồi đó là phần nổ nâng tiếm rếp chom xong cùng bộ kế nơi khai cao này phong đài kế bình chạy phong đài thá tụ bây chìa ở phục mặt đáy mình cả áo có bộ kế mình lên cái nế chỉ đại khát vì bố rừng xa nà hát sau đó là cái nế tăng phí ai à, dụ đọc bây chân nắm mình thông mặt đàn ổ tê hỏi bê nòm cái nế xa nơi ở à dụ đọc là mùi chân nằm lúc có phải là hai chọc mọt nạc đài không biết ngay ai bằng lịch bản lời đôi lại nhưng nốt mà rí ở à dụ đọc là mùi chân nằm chia bởi bồn ọt toàn miên khẳng xá ba nào đang phọc đài thà vụ niến bất chìa ban co sang sẽ đầy xa hà thăng bị ở à dụ đọc bây chân nằm bất bỏ gọt mền một nồng bốn ở bụng ở đài tiền xong tháng mình chọn ở dục niên ủ tì và đòi mình nè nơi mình về mình khốn mình chân chụp áp ở rượu cá nụ đầy tay tu và tay tu chi bộ mạch bạn dặn ná con niên nâng bảo thoại mình sốc chất cho chàng đầy lưu toa cho vì rương lưới khó thoại khỉa nụ bộ kê bạn phụ niên của bạn cũng rọt khỉa cho lọc đàn tờ bảo tế thay xong ngom co sang sẽ há giang miên sạc đầy sọc tài niên chè vị thí bên dưới cầm nạt mình ao miền tây phú nội tề niềng bàn sa đập hiệp thá cá là giúp đập bảy chân nắm con tại che sờ lạnh nơi tai phần nọ tai mình đòi thân nè che tiếp ông ai là vây nội tề đòi lục bạn lục là giúp đập bảy mũi chân nắm sa đập tai che mình chạm bách kru na mốc mộng liến co vô thà sẽ đầy sna há miền ẩn thịt bốn khăn khăn nè cái chung này miền này dụ sai sờ mũi chân nắm chi mà đài nâng lục gì sọc xoắn miền này dụ chật sọc chân nắm chi chỉ đốn khẳng sấy ba nào đằng sờ lọc nì phong đài thà tăng phí bản đấng con sợi nâng chào sợi miên xong xa khăn ông quê chùm tuần mốt bố quát bố xa đây bảo đáy nè nuốm nà chùm phố rương đại miên xa hát khăn ông quê chùm tuần bạp nì cả phía dụ đồ bây chân nắm con sợi rụt ní tăng tài tờ xì chân út bói ti ao mà đáy kháng bảo lưu dư dư tớ xa nắp tài tờ đoàn tờ phai khăn nế chìa mùi nâng khmênh bảo mân toàn chú rụp bình lấy bí kmal a dụ đồ bây chân nắm đuôi khăn nìa lưu con sợi khrup ca miên rợt đơ mân toàn bạn còn mang ngày phóng sạp tay phượt lên ao kì xe rồi hộ đập phóng luôn trò đo mình rùi từ buộc quát dùl mình bạc dùl hẹt mình trốn có pháp ở phụng mà đài kháng pháp ao chô sạp đấy dần đăng tam pháp quầy này nâng toát ní trâm bay rồi đó là mình có mấy chàng quý ní ní miên bạc chất khẳng nà vì chà chà mình trở rơi ní sạp tay phụ kê nông ní tư sẵn ngom sang nơi ai bảo tế thay mặt chiên mùi khai từ buộc quát thẹt tồn từ hai một bình cất cứu pi rương rìu ca ao phụ kê ai lư lục mệt khốn prap thà chăm ao cướp ở dụ đọc bảy chân làm sấn từ lục hiền sẽ nhớ map ao rìu ca và mình chân tế miễn tại tục ao phụ kê sẽ mua rẻ tiệt tề cho pru virtual ma cướp ở tại hai chăm đọc pel mệt khốn yol prom chập cá ao tam đoàn từ bạn cùng ơi sau ông bồi tục nằm ao cá đáy còn hai con tè bạn xong cú bình chẹp phong đại thái giúp chân thằng pin nhẹ ní còn bà hai pro chế trop đó là dụ đọc một mùi cho nám tơ xa bằng tọp pin sờ lạnh khnết bay cho nám còn lòng mộc bạn pro còn lòng mộc còn miên mình sờ lạnh mình pro khát chế xa tăng pia dụ đọc buồn cho nám mộng lên lục hàng sờ lạnh miên là dụ đọc làm cho nám có khai tới chiêu mà ai kia thở hơi bạn cả này bài ní ông cô thông thọp cho sai chỉ hồ hai bài chạy sẵn đây bạn sẵn đây ở khuyên thái trong này toàn hà ni cùng trong xã ấy bạn pru bà ban mà đòn hai ấy cứ chấp ba chỉ nhàm mà đòn hai mà đòn tiệt rồi hốt pu quân kình chờ bị bác đo mài ơi bà rương đạt nhóm bàn riêng rõp nâng lực dụng một bằng hai chun bình mất sẵn đạp cầm xa nâng bình ít cơ bàn bình chọc phòng này đam mê bản to ban nơi phổ rộng to tiết xong chui chạy subscribe chui like chui share lên channel và dùng trong phòng bản xong một cốn xong chùm rịp liền.